This is only the beginning. Ito, dissertation lamang ito, kagaya ng mga ginagawa natin sa ibang lugar. This is not going to be one time. We'll keep doing this until we have the more long-term solutions that hopefully, on the road, we design everything properly. Di na natin kailangan paulit-ulit ng binabalik-balikan. Tinaasan natin na mahigit 34 na bilyong piso ang ating LGSF para sa 2026. Mula sa LGSF, mamamahagi tayo ng bigas sa higit 5 milyong pamilyang Pilipino. Popondohin din natin ang pagtatayo ng mga ospital at health station. Susuportahin din natin ang pagsasagawa ng farm-to-market road at local road network upang bumaba ang presyo ng mga bilihin at tumaas naman ang kita ng mga nagsasaka. Sa loob ng command center, dahil po nagpalipad po tayo ng satellite, mas maaga ngayon nating natutukoy kung kailan magpapakawala ng tubig, kailan dapat maging handa sa pagbaha, at kailan dapat magbigay ng babala sa ating mga komunidad na magiging apektado. All member states share the aspiration that ASEAN should return to its old role of being a global economic driver. If we could develop that intra-trade within ASEAN, I think that would serve a great, great purpose. Etong bagong repacking center, puro makina na. Hanggang 30,000 kaya nila a day, ha? Lumapit mismo sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC ang isang 60 anyos na babae matapos mabiktima ng love scam. Ayon sa salaysay ng biktima, nakilala niya sa isang dating app ang isang British doctor na base sa Brazil. Bagamat wala pang dalawang linggo na nag-uusap ang dalawa, sinabi umano ng doktor na mahal na siya nito matapos ma-love at first sight sa kanya. Mahal niya na gud daw. Ha? Ba't mo ako mahal? Nagulat ako. Ano, love me instantly, you love me, sabi ko. Sabi niya, yes daw. Bakit? Love at first sight, sabi ko. Nagpakita umano ang doktor ng kanyang flight ticket papunta sa Pilipinas. Pero pagdating sa immigration, hinold umano ang dayuhan, pati ang cellphone at bitbit nitong malaking halaga ng pera. Matapos nito, isang empleyado ng Bureau of Immigration na nagpakilalang Mariel ang nag-message sa biktima at pinagbayad ito ng 20,000 piso para mai-release ang dayuhan. Hinala ng biktima, iisa lang ang nagpapanggap na empleyado at ang dayuhan. Umabot ng 51,000 pesos ang nalimas na pera sa biktima. Matapos nito, agad nang lumapit ang biktima sa CICC para humingi ng tulong. Okay naman, parang feeling ko komportable ako. Sana nga, ano, may maresolba dito. Sa ngayon, patuloy na nagsasagawa ng imbestigasyon ang CICC para tukuyin ang pagkakakilanlan ng suspek. Kung kayo man ay naging biktima ng anumang scam online, maaaring i-report ito sa 1326 at maging sa aming social media accounts. Sa isang bagong Pilipinas, hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa Zero Billing Policy, libre ang inyong paggamot sa lahat ng mga Department of Health hospitals. Mapa-inpatient, outpatient, o emergency services. Isama na rin ang mga mamahaling gamot, lab tests, therapy, at marami pang iba. Libre ang inyong paggamot. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan ay ang ating pangunahing tungkulin, dahil ang serbisyong medikal ay karapatan at hindi dagdag pasanin. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong. Kumusta kam? Kumusta iton aton Lunes nga adlaw, ay bulan hit Marso? Ginseselebrar naton, syempre, basta Marso, bulan it hit mga kababayen-an. Sana naman kuno, ate, may-ada man bulan hit mga gentlemen. Yes, God naman. Kon nagpapabilin nga beautiful hira ladies, dara hit nga may-ada mapinalanggaon nga gentleman, sabay ganon. Ngan yana liwat iton bulan hit Marso in Fire Prevention Month. Pero diri buot sidngon nga papalanggaon ta la it mga ladies hin bulan hit kababayen-an. Nga diri la naman buot sidngon nga magigin mabinantayanon kita. Mahirot. Nga diri maglalahinggab in sunog. Pinbunan la dam hit Marso. Sa ngatanan nga panahon, ginpapalangga an mga ladies, labi na naton mga Modra Bells. Ngan, syempre, aton liwat iton inaalagaan. Aton mga propiedad, labi na naman, ano, iton aton mga panlawas. Kay dani dam it naalikbatan, nag-uulyab iton sunog. So, ingat-ingat. May Kwaresma na kita, ano, mga my friend. So, matabalitaw hit inaabat, hinay-hinay nga namito hin talalit at mga BFF. Oy, balita, updi kami niyo, iton aton yana pagkareunion, nakasugbong ha kahanginan. Yana nga Lunes nga adlaw, Marso 2. Ngaran naton nga mga kabaro, bisan diri mga kabaro, bisan iton mga sugad didi iton aton ka-partner nga super taking engineer, gentleman, hi Kuya Alquin Baldonido. So, mag-upay na it kangisi adto naton nga mga kapatid. Ilabi na nga nagtitikapay na it panahon, diri na gud sugad iton bubunok, pero ay la kam tatagya kay danay tigda nga natarias, katima hiton malanit nga sirak ni Mister Sun. Ilabi na, ano, adton aton dida mga kapatid nga mga super arisgaduhan nga mga kasugbong. Bisaya pa, nagdadaro. Ano dinhi aton, it nga ginaandam it ira mga umhanan para hin pagtanom hin mga utanon, o ano la dida nga mga hititimo, root crops. O, kumusta ka, mga kapatid? Para hikarami, nandiri sugad hin kamang karisgaduhan. Amo nagigin rason kay busy kami hit kumporme la. Salit diri kami nakakatadok hin tangkong, hin bulkas. Di kami tinutudkan hit nga kamalunggay. Yay! Sige, balitaw ngada naton, mga kasugbong, nga super busy hiton pananom. Ginaandam adton ira mga umhanan. Labi na adto nag-aasintar hin mga balayan para adton ira mga tanom. Di ba may-ada hit nagkakalyap nga mga tanom hin kinahanglan pagbalayanan. Sige, para masunod nga mga adlaw, diri na daman kami it panihirantan hit presyo. Sandarangan, ano, palapos hin alimpupuro ita presyo. Ita mga papliton, aton siniplatan antes kita sumulod dinhi naman announcer's booth, aton binisita adton official FB page han Department of Agriculture dinhi ha aton nga Eastern Visayas. Uy, truly, nagmamahal ita mga presyo. Sana it aton mga puso, padayon daw it na magmahal, bisan na diri yana Hearts Month. Ligaw lagi piton hiton aton ig-share. Uro nina ngan didi ha syudad han Borongan, makikipagsampayan kita hiton aton mga my friend pagtaga-presyo. Didi naman ha City Agriculture Office, kanda Sir Macario Gabornes, kanda iyo Ate Malu. Kay kun ano it nga mga datos, di ba? May Pausapang Agrikultura Program, kun ano it nga mga datos didi ha ira FB page, it nga pagtagabantay presyo, di ba? Ginsasabi adto nira, kasugbong nira adton mga buhatan han agriculture ha mga lokal nga pamunuan. An sugad dinhi ha amon nga syudad han Borongan, didto ha Calbayog, ha City Agriculture daman han Calbayog. Tapos adton mga provincial nga buhatan han agriculture. Right, ay nagbuburublig. Aton ngani papasyadahon buwas. Kun may-ada ba, di ba, in Kwaresma kita, naghihinay-hinay na kita hit diri pagkinonsumo hit nga magrasa nga mga sira adton meat. Bangin man la may mga kasugbong naton nga mga nagpapadamo, nagko-culture han bangus, han tilapia, bangin man la yana ha masunod nga mga adlaw, bangin ha ira may-ada mag-harvest para naman kita makapalit han ton medyo baro-barato nga mga presyo han igsurura, diri it nga napahiranat nga presyo. Yes, syempre aton ig-share adton pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA, an pasiuna nga good news, waray nira na mo-monitor nga low pressure areas, waray na mahit may hihimo nga tedi. Sana tuloy-tuloy in, mga my friend. Pero naghinay-hinay la liwat ira pag-post adton pagtaga-heat index. May-ada mga lugar dinhi ha aton nga Pilipinas nga nakaka-eksperyensya na hin mapaso nga temperatura. Minamani na la damay nga tag 42, 43, 44 nga degree Celsius an kamalanit ni Mister Sun. Sige, dida la kam, tapos mag-share liwat kita adton ginkakabisihan adton aton mga my friend. Uy, may-ada man kita good news. Para adton nasabi ta na malit nga mga pagtaga-presyo, may pa-good news sa aton. An aton mga kasugbong hadton Esamelco. Kon para pamati kam hit Good Morning Eastern Visayas, sa naglabay nga mga edisyon, nasiring adto ira didto. An didto ha Leyte, uy, adto an aton mga atleta. Didto naman ha Baybay City, nga nagkunhod ha ira didto an taripa han kuryente. So, sugad man liwat dinhi ha aton pinaka-latest nga post hadto an aton mga kasugbong han Esamelco. Nag-iban liwat hadton presyo. Kibali yana adton pagbayad naton yana nga bulan hiton Marso, an aton konsumo in, uy, mahinay didi iton akon net. Para hadton bulan han naglabay nga bulan. So, siyempre, Pebrero po it hiya. Nag-iban hin, eto, sobra 2 pesos. Aton ini inabat, kanina han aton pagbayad. Basta pa nga inabat kay kasi kuda mahat nga mag-uminto pa han yana nga bulan han, eto na han pagbayad naton yana ngan Marso. So, nag-Earth Hour kita. Nag-iban kita han pagtinuon han rice cooker. Tapos, kung kinikita na naton nga medyo madarudakmol na adton ice didto han freezer, adton refrigerator, aton igin-o-off. So, aton inabat. Minus adton aton konsumo plus pa nga nagkunhod, nag-iban an taripa adi. Sobra 2 pesos, naghabubo hin 2.5 o 2 pesos nga 57 centavos an taripa para hadton mga residential. An didi naman han public buildings o commercial nga pagkonsumo in hinibubo naman in sobra 2 pesos. 2 pesos ngan hin 58 centavos. So, may-ada hira pagkakaiba nga 1 centavo. Kumparar han kanan residential ngan commercial nga pagkonsumo. So, naabot na la ha commercial, residential, 12 pesos and 42 cents. Pero pag kuan naton, medyo may talaliya nga difference, ano, aton konsumo, gin-divide, aw, an aton binaydan, gin-divide naton adton aton konsumo, medyo may kaunting disparity of a few cents. Aton in isisiha kon hingangain it hiya. Mag-uri na mag-speculate kon an aton it pagtaga-buhis hiton aton kinukonsumo nga kuryente. Butik sugad la ngani hiya, pero kay kon pira, sobra hin 33, mga sugad 80 cents. Pero kay kon tag 300 kilowatt da man adton imo konsumo, in dako da man it hiya. Wala aton nga klawan adton pagtaga systems loss, kay han naglabay nga iyay. Aw, nag-iban liwat adton systems loss. Kay kon dikit na, sa iyo pa nat memory recall, aton gintuturoyan aton una hini nga electric bill. Sobra at hiya hin 1 peso and 50 centavos. Sobra pa hin talali. Pero yana, 1 peso na la ngan hin 19 centavos. O, pa-good vibes naman ini, kay adton pagtagabugas. Uyo ini nga pagtagabugas, pira naton nga mga padre de pamilya, mga ginang may bahay, bisan ngani kita, ano, tikang han bulan han Enero, han Pebrero. Pero 2 weeks ago na kita wara pa kapasyada nga hiton mga bugasan. As in talaga nag-uumento hiya. Ngan ini naton isi-share adton fresh alert adton DA Regional Office 8. Yun, i-chat naman nga iginpapakita ni Kuya Alquin nga picture, kados nga dadton aton mga BNSs, Barangay Nutrition Scholars, an syudad han Borongan, nagkakasurugbong ini hira with an aton mga kasugbong han City Health Office, partikular na an Nutrition Section han City Health Office, kandi Ate Jassy Akla Alegre. Bago na may Jassy pag bali, yun, yun. Tapos adton mga health nurse, nasabi nga buhatan, no? Diin kaya it adton ira sinuyod nga barangay? Balitaw ini hira ginlilibot, panimbang hiton mga kabataan, kon nag-improve ba iton timbang hiton aton mga kabataan. Kon okay it ira timbang, may hit mga ano ini, mga parametro nga magsusumat. Base ta ira timbang kon okay it, kon malnourished it hira. So, naghaharaom in nga aton, ano, nagsusurumpay in nga aton pagtagabalita. Siyempre, pag mahal it mga papliton, bisan it ipachichibaba man nira nanay, nira tatay hin nutritious nga pagkaon, kay diri man daman maarapong, oo. Pero balitaw kon magkuan gala daman, ilabi na yana nga nagtitikaw pa yana it panahon, bisan la kita it tumadok hin, ano ini, bulkas, diri it natad, tapos itatangkong, ila iilo, Kuya Regal, ha, agsub kami kumutis didi ta ira tangkong. Pwede niya pagmasitirahan. Nasiring pa ni Kuya RV, "Ate, igtanom ibida it masitira para ma-sureness nga malinis." So, it Kon pagkikinahanglanan naton, diri na kita madalagan pa ngadi ha merkado. Ada na la kita hiton natad, hiton aton libong. Dugang hit nga mga magabaysay nga mga tanom nga mag-anyag it mga bukad. O, lakip na man iton aton igtatanom it nga mga minasitiraw, di kaya it ada la hit nga mga sinupot-supot nga tuna dida naton igtatanom. Ngan may pa kita pa good news, syempre, adton ginkabisihan hadton naton mga kasugbong han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan, adton ira sesyon han naglabay nga Biyernes, yana la naton ig-share. Pero kanina nira nga sesyon, 36th regular session, kanina han aga, dara nga kadak-an hadton kadam-an hadton mga SPM in na-witness, ano, hadton, as in, moral support ngadto han aton mga players, mga atleta, an schools division it syudad han Borongan, adto pa ha ira nagpapabilin. Didto naman ha Baybay City. Tapos an iba in maagahon na, no, nga nagparauli salit kulang hin, so nagadlabaw naman an ihap. An ginkikinahanglan pa nga magbaralaod pa hira ma-quorum kanina. Ngan an nag-preside kanina han nasabi nga sesyon, iyo Ate Katrina, hi Doktora Ana Katrina Anak Tasada. Uy, ngadi kita hit pagtaga-weather. Ano kaya in kuno, ate? Oh, antes, magpapakilala anay kita it iyo istasyon. Antes pa man nga kita kumadto ha unahan. Parang yana adto na yun. Kapin naman la hit nga ira panimbang nga, Kuya Elquin, nag-i-enjoy anay it sadang kabataan, it nga may-ada nira pinupurok-an, dida hit timbangan, nga siya kuno it, ta siya to, gin-measure da man it height, sige. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Disaster Watch. Kung may bagyo, ugaliing tandaan ang itinataas na rainfall warnings ng PAGASA sa inyong lugar. Ang yellow warning ay nagbabadya ng malakas na pag-ulan at posibleng pagbaha sa inyong lugar. Ang orange warning ay senyales ng malakas na pag-ulan at pagtaas ng tubig sa inyong lugar. Dapat maging alerto at handa sa posibilidad ng paglikas. Ang red warning ay nangangahulugan ng dagsa at malakas na pagbuhos ng ulan at matinding pagbaha sa inyong lugar. Kinakailangan ng ibayong pag-iingat at paghahanda sa inyong paglikas patungo sa ligtas na lugar. Huwag malito sa panahon ng kalamidad. Dapat laging listo. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, para ngada hadton naton mga kapatid didto hit mga tay-aw nga mga lugar, o bisan pa ngani dinhi hit mga delantera, labi na adton may mga cellphone, ano ba dinhi ha Pilipinas, adton waray cellphone. Pero nga aton, ano, kita bug-os nga kalibutan, kita iton mga Pinoy, it diri la tag-usa, danay pa ngani tagduha, tulo it at cellphone, sabay ganun. Di Kaisa kuno di kami makapamahaw basta maludan it am cellphone. So, may ganon. Bisan kon di papapuasa it ira cellphone. Di taw gamit ta man gud it hiya. Para adton may mga CPO, yun. Iton amon gwapito nga opisyal, presiding officer it Sangguniang Panglungsod hi Kuya Eman, City Vice Mayor Emmanuel Chusungco. Ito na nga, patata. Nag-witness la may tiyo Kuya Eman hadto na opening hadton Ebra nga niadto pa hira Baybay City. Kag pa dadton pira nga mga magbaralaod an syudad han Borongan, asya nga waray kakurom han yana. An iba naman, han ira sesyon, an iba naman inagnasnas han pagmalakauli. Pero kay ano na hira inabot? As in, maagahon na. Ato, adi adto an pinaka-latest nga pa-info ha aton han PAGASA didi ha amon nga syudad han Borongan, courtesy adton Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office, ngan ini nga mga datos in sync na man ini hiton PAGASA, gratis hiton automated weather system nga ekipahes didto hiton rooftop hiton building it CDRMO, in, ira ini gintuno, in, pwede ini hadton pagtuno naton mga kasagbong. Sugad didi ha estasyon, gintutuno it frequency. Sugad man it didto, ginturuno it nira, it magawas nga mga datos, tikang hit nga AWTS, Automated Weather System, in nahitutuno hit PAGASA. So, adi amount of rainfall today is 0.2 mm. Asya na kagab-i, ino na hi Kuya Alquin. Siring ko naman kan amo didi guard. La, pagdala ko kay tak payong. Ino ko ni ate kay, as in, giupay talaga an masirak an kalangitan, dara nga nagkikiblat, nagraranggat an mga bituon. Maglulupaan. Or pa ngani kita yaabot ngadto naman ha Loong Bridge, natarias na. O, so, siya it di 0.2 mm. Matarias, matarias gihap. So, maging laging handa ka siya it nga alams na, it diri na maribhong it alimpupuro. Sale, diretso, ano, ug tinariasan bisan la tala. Inabad diretso iton epekto. Nga diri maupay. Rain of chance. O, eto. Rain of chance. Siya kabaw naman didi. Chance of rain, whatever. Basta it pagtsansa, it pag-uran, asya na it kidbot. Sidngon, 0 to 5%. Tapos, heat index. So, mauran nga mauran pa gud. Kay adi may man 5%. Pero as in, tala lila, mga my friend. Heat index 23 to 29 degrees Celsius and air quality is good. Uy, nasiring didi Jennifer. Hello po, ate. Yes, may pa naman didto han aton mga bagets in namamayagpag. Ito nga pagtaga-basketball. Nga matag-tuloan nga basketball ba? Kay kon nadara hit kamaupay na hit panahon, kanuhom it nga uyas hit mga bagets didi ha amon nga syudad han Borongan. Paglalabay ta didi ha Plaza 7, gininiragyas ito naton mga young ones. So, lakip didto han na-hurdle nira, ano, hadton team han Borongan City Schools Division, adton ira pag-iyas hadton basketball, nga matag-tuloan la hiya. Okay, sige. Tapos, ito naton mga kasugbong didi ha City Information Office in masunod nga mga adlaw, masunod nga mga oras, magpo-post it hira hit pa-update, ano, hiton dalagan didto hit performance han hiton aton mga young ones didto hiton EVRAA May 2026, adto hira Epic Shooter and Company. Tapos maupay naman, siring han PAGASA, ito, may hira infographic nga waray nira namo-monitor nga low pressure area. So, matatunnel kita, magigin panatag, siring pa ni Kuya Dingdong Dantes, dara nga wara man nira namo-monitor nga LPA. Gawas na la hin simbako. Oo, kay nani may tigda weather-weather lang. So, waray mahuhurma nga raot-daot. Adi adton pa-update aton han PAGASA para diri kita mag-speculate. Siring pa ni Kuya Kurt. Kumusta you, Kurt? 4 PM today, nga pa-info ha aton han PAGASA. Uy, adi hi Nanay Merna. Nasiring didi hi Nanay Merna. Yes, ate, bisan wara kape. Basta may load it CP, sinabi ko na. Oo. Kinahanglan, ano na ni Mirna, it cellphone, diri magpupuasa. Bisan ni Kwaresma, sige. Balita, oo, kay hikarami didi ha estasyon, bahala na la hit waray nam ig-snack, basta kinahanglan matutubungan nam iton amon cellphone hin load kay diri kami makakapanarabaho. Kay gamit it nam it cellphone iton panarabaho, adi. Nasiring hi PAGASA, may pa didi pa comment hi Nanay Mirna. Na, ano ba didi palasundan natin kag-anak? Yes, thanks much. Nasiring didi hi Nanay Mirna, happy Kasugbong ha iyo. Nga hi Engineer Alquin. Yes, Nanay Mirna, thank you. Aton imo favoritism, may-ada gimportantehi nga lakad iyo, adi, ah. Aton i-share, adi na pinaka-latest nga pa-info ha aton han PAGASA. Easterlies, apektado kita an bug-os nga Pilipinas, ini nga hanginan nga tikang naman ha Pacific Ocean. Mapaso nga hangin tikang naman ha Pacific Ocean. Pero sahay daman, in nagresulta daman hiya hin mga pagbubunok, ilabi na ini ginhihitapo daman hiya hin mataghom nga hangin. Nasiring didi PAGASA, Batanes, partly cloudy to cloudy skies with isolated light rains, dara northeast monsoon. Tapos, sa Metro Manila ngan iba pa nga parte hiton aton nasod, upod na kita hin medyo maarumdaman iton aton kalarakan, eto, mga kapatid, with isolated panalagsa nga pag-uran, rain showers. Okay, danay nasurusulog hin talali. O di kaya hin magdadalugdug. Yes, so okay. Iton easterlies, mapaso hiya nga hangin, ighitapo ngani hin mataghom nga hangin, sugad-sugad la daman it hiya hit positive nga negative nga mga electrodes. So, siya it nga naglililipak, naglililinti. So, sugad nga mga higayon, siring han PAGASA, during severe thunderstorms, magin mabinantayanon na la daman kita. Kay magpupupudos man hiya, ilabi na hiton mga lugar nga sagmi mahitabo in mga tigda nga pagbaha. Magin alerto kontra nasabi nga mga peligro. Hala, ngadi kita pagtaga coastal water condition. Uy, dito ha at nasiring slight to moderate na, Visayas and Mindanao. Sugad man ha iba pa nga parte hiton aton nasod, gawas la han extreme northern Luzon. Medyo, yes, didto hiton may Batanes area. Sugad hini nga mga panahon, mabalod pa talaga didto ha ira. Moderate to rough pa rin didto. Pero ha Visayas, dinhi at ngan ha Mindanao, slight to moderate, sugad man ha iba nga parte hiton aton nasod. Uy, mas natikang kulop na it katutunod ni Mister Sun, pagtantyayan na han PAGASA, matutunod hiya at 6:04, and natikagap na it iya pagbunias at 6:12 in the morning. Ay kala, may-ada na naton an mga kapatid, ha pira nga mga lugar hiton Pilipinas, adto nakaka-eksperyensya na hin mapaso nga panahon, adi, sugad hadton Coron, Palawan, pagtantya han PAGASA today, aada hira 43 degrees Celsius, tapos ha Dumangas, Iloilo, ha 42 degrees Celsius. O, intis pa man kita kumadto ha unahan anay, tukran daw la anay naton, my friend. Uy, ngada kan Tita Sherwin. Happy, happy birthday, Sherwin. Para panipapadama ini hiya ta iya marasa nga urang. Pwede kami ma-birthday. Hatuki la ita urang. Balitawan naton ini kasugbong, dida naman ha Business Permit and Licensing Office. Sherwin, Tita, happy, happy birthday. Tikang hadton imo mga my friend, usa na hi Tita Ayi. Ngan yana liwat, birthday naton kasugbong, didi naman ha Sangguniang Panlalawigan, hini BM board member, hi Kuya Pagey Evardone. An tanan han mga nagbe-birthday yana, happy, happy birthday. Sugad man ni Ate Lala Badillo. Birthday liwat yana ni Ate Lala. An hingyap namon ikaw magmanik. Kilala naman, SVM. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang, an akon kasingkasing. Ikaw, tanan hadto naton, mga my friend, nga nagbe-birthday yana, labi na adto nakatutok hiton ira radyo, DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Happy, happy birthday. Sabi na naton yana, an iton aton mga cellphone, diri nagpupuasa. May mga load, siring pa ni Nanay Mirna, bisan na it waray pangkape, basta hi cellphone, may-ada load. So, paki, kon smartphone, adto niyo cellphone. And usually, mga smartphone at aton cellphone, aton gigdaan nga cellphone, gingagamit na la it nga diri smartphone, ano, hit mga paglo-load, iton aton mga kasubo nga nagninegosyo hit e-loading, e-load. Paki-download na la hit apps nga PBS Receiver. Presto. Didto magpipili na la kam kon ano nga Radyo Pilipinas, Radyo Publiko dinha Pilipinas, an iyo karuyag panmatian, siyempre dinha aton an Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Maghihibati-bati na kita dida hit iyo cellphone. Di ba an iyo cellphone, an smartphone, it aada la dida, may-ada didto hit kanan FM. So, kon mag-FM nga signal, mga broadcast coming from hiton FM frequency modulation nga band. Tapos, kon magda-download kamo hit apps nga PBS Receiver, may babatian na kami niyo. And diri hiya nakonsumo hin, diri, medyo diri kukonsumohon it iyo load, kay diri hiya mabug-at nga apps. Sugad man it espasyo da man hit dida hit iyo cellphone. Adi, ano, adton pa-presyo alert, adton aton mga kasugbong, okay, han hadi, an early morning, adton may-ada pa Usapang Agrikultura, adton mga radyo, han Radyo Publiko, dinhi naman Eastern Visayas, pirmi ini gin-share, Mondays, Fridays, dida naman, ano, han Usapang Agrikultura, adton pagtagapresyo alerto. As in hiya in, eto, consolidated retail prices and daily price index adton mga agri-fishery commodities, dinhi aton ha Borongan, ha Catarman, ha Calbayog, Carigara, Catbalogan, Naval, Maasin, sugod nga mga, ngan sugod Southern Leyte, nga mga merkado panpubliko. Ay, ito, an pagtagabugas, premium, tigtoy, pinakahibubo nga imported hiya nga commercial rice, 50 pesos an pinakabubo. Pinakahitaas naman, 68 and 25 centavos. Ba, di na niya saruon san daranggan. Di na pwede. Kinahanglan na naton pagtatakes-takeson iton aton pagkonsumo. Most common price is 56 pesos. Tapos na-average naman hiya hin 59 pesos and 92 cents. Special local commercial rice, pinakahibubo an special 51, pinakahitaas 65, and average naman is, eto, an average niya is 57 and 90 cents. Tapos, kon usa ka kilo it at konsumo it usa ka adlaw, kaya ba? It upat nga, upat Dida hit usa ka pamilya, family of four. Premium, 50, an pinakahibaba, pinakahitaas naman, 60. Yay. Well meal, the 45, naglalakat ha 45 to 55. Regular, 35 to 50. Yan. Sige, as in, hain naman kuno it ate, an tag 20. Ambot mo basta in, waray dida, di nila inano. Aton, kanan, kani nira ipagawas nga presyo, an aton kasugbo han DA Region 8, ito, DA, okay? Naton ini nga ira presyo, Department of Agriculture. Ito kasi na siya anan ngunguna didto hadton ira post. Uy, 8 hours ago nga ira post hadton Department of Agriculture. Dinhi naman ha aton Eastern Visayas. So, kirita ha. Kita pagsisinayang hiton aton bugas. Ini ko la nga man bano nadama ak nare-realize kon kay ano at ka ginpupuotan an at Lola Bells, hin nagkakarag kita hin bisan hin pira la nga mukmo, dida naman aton plato na aton lamisa. Kay as in, diri ay hayay paghumayan, yan, yana in, as in, ito. Diri na la at naton istorya, pero back by, kuan adto hiya. As in, tuo pa, datos coming from adto naton mga kasugbong han Department of Agriculture dinhi ha Region 8, ngan ira da main nakukuha tikang hadton mga merkado pampubliko dinhi naman ha aton ha Eastern Visayas. Sugad hadton Catarman, Calbayog, Carigara, Tacloban, Borongan, Catbalogan, Naval, Maasin, and Sugod Public Market. Ira it ginko-collate. Oh. Yun. Sige, magburubulig na la kita hin paano hin mareremedyohan nga diri na magminahal it presyo hiton aton pagkaon kay in a way, related naman ini hiya nga didto naton maupay nga panlawas. Yun, it nga ginpapakita didto. Kudos ngay-an ha, ngan aton mga BNSS. Ito naton mga kasugbong han City Health Office, diri la dida syudad han Borongan. Tanan it nga mga rural health unit ha bug-os nga Pilipinas, asya it ginkakabisihan nga pag-assurance nga maupay panlawas hiton aton mga chikiting, usa nga pangilal-an nga maupay it ira panlawas hin insakto it ira timbang, base hiton ira edad, hit ira height. Mga inchula about nga mga kabataan. O, it siya nga picture, gratis iton coming from han City Health Office, partikular na nutrition section, an buhatan ni Roy Ate Jassy Akla Alegre. Unya di naman kita, ano, hadton aton i-share liwat nga balita. May kalabutan da may nihitan paglawas, nagkukuro-connect na ini nga aton mga balita, ngan laki pa ini hiton aton i-share, unina naman, ha, news update. Pira hadton gintratar han naglabay nga sesyon han konseho han syudad han Borongan, didto ira pan-Biyernes nga sesyon. Upod hadton, ito panguna talaga ini ira nga ginatratar han konseho adton pag-aprobar hin resolusyon para an lokal nga pamunuan han syudad han Borongan in makapag-partner with ESAMELCO. So, gin-aprobaran, ginparig-unan han konseho an resolusyon nga naghahatag hin otoridad han LGU Borongan nga ginrepresentaran ni City Mayor sa Ivan Dayan Agna nga sumulod ngan pagpirma hin kasabutan MOA with ESAMELCO, siyempre, marepresentar ni GM Amancio para hin konstruksyon hin three-phase line ug instalasyon hin distribution transformer ngan metering para hit City Infirmary and Laboratory Building ha Motor Pool Compound didto naman ha Barangay Campisao. Kay gin-eksplikar ini ni Doktor Kainday, Doktor Kelly Kainday, nga asya na la ini it nakakaulang para adton lokal nga pamunuan hin tagan hin katugutan han Department of Health nga mag-operate na adton City Infirmary. Ngan adton Esamelco gud la adton makakapag-provide. Sira la adton may kapas magdumara hini naman nga pag-instalar han nasabi nga linya. Adton project cost in nakantidad ini hin sobra 2.4 milyones de pesos, ngan igin-eksplikar didto ni Doc Kelly kainday ngan ngada hadton konseho nga ini nga presyo in kuan in hiya, makatadungan. Ngan naka-discount pa in hin talali adton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Ngani, kon nakurom an aton mga magbaralaod han syudad han Borongan han yana nga ira sesyon, 36th regular session, adto hiya han kanan Biyernes at nga sesyon, ugaring an iba kasi hadton mga SPM nakadto pa ha Baybay City, paghatag liwat hin moral support ngada hadton contingent han syudad han Borongan, hadton Borongan City Schools Division, an ira pagpartisipar hiton Evra Amit 2026. Lakip damhat dida, ano, han pagtratrataron adton unfinished business, may kalabutan hadton pag-create han ini nga pag-create, diri na ngani kay newly created item na, magkakamay-ada la hin amendment hini naman nga bag-o nga gin-create nga item han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ito radiologic technologist. So, may kalabutan daw ini hiton pagtaga-operasyon na liwat hiton Borongan City Infirmary. So, dida na ini matratratar hiton sunod nga sesyon it mga magbaralaod han syudad. So, that's Monday and Fridays. Mondays and Fridays it ira sesyon. So, hiton yana nga semana, Lunes man adton sked han regular session. So, next week, Friday na po it hiya. And para ngay-an adton mga PB han syudad han Borongan, may-ada kamo buwas Liga ng mga Barangay, LNB Borongan City Chapter Meeting. Siring pa ni Kuya Chenny, ni Liga President Chenny Barbia, antes pa ka magkatikang ngadto naman hiton kumbensyon o pagpupulong hiton mga punong barangay. Hain kay-at hira kakadto? Basta la Pilipinas. In magliliga meeting anay kam tomorrow at 9 o'clock. Didto naman hit ha iyo Liga Building, ha Motor Pool Compound, ha Barangay Campisao, alas 9 hit aga. May-ada kamo gigi-importante nga pagtratrataron, pagtatalakayan, so adton iyo presensya in giimportantehi. Tomorrow po yan. O sige, maghinay-hinay na kita hin pagsalibag, Chu. Thanks much. Ngan ngada adton nag-join ha aton nga live streaming. Waray gihap kita pagnawa di Ate Jennifer. So, si Nanay Mirna nga ini, liwan niya favoritism ni Kuya RV the Juice. Uy, balita ko ngada adton nag-join ha aton nga live streaming, nanmati ha radyo. Uy, tibay na ira, nauyok la hira. Balita ko, damo na la nga salamat. Sugad na naton beautiful nga my friend, di Ate Mila and company. Sige. Pakiantabay iton masunod nga taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Aton po makakausa, yo Ate Daisy Lalusa Bilizar. Kinuan in hiya nag-R&R, medyo importantehi nga tinimpaugan, thanks much adton pasalubong bunso. Pero antes hiton, magbabalita anay kita han news update. An ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, nga nagpapalanggasi sa am. Ngan, syempre, kan Chief TQ, this kan Kuya Buboy, thank you liwat, Kuya, hiton imo ka-understanding, hit am ka maghinumduman. Magbabalita anay kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton nga balita, may kalabutan ini adton mga panguna gintratar han Konseho han Syudad han Borongan, partikular na an pagpasa hin resolusyon para hin konstruksyon hin three-phase line ngan an instalasyon hin transformer para hiton city infirmary hiton syudad han Borongan. Adi adton aton balita. Pinanguna ni Borongan City Vice Mayor Emmanuel Chusungco adton gindumara nga ika-35 nga regular session han Sangguniang Panglungsod nga ginbuhat ha SP Session Hall ha syudad han Biyernes, Pebrero 27. Hini nga sesyon gin-aprubaran han Konseho an resolusyon nga naghahatag hin otoridad han LGU Borongan nga ginrepresentaran ni City Mayor Jose Ivan Dayan Agda nga sumulod ngan magpirma hin kasabutan Memorandum of Agreement ha Eastern Samar Electric Cooperative Incorporated o ESAMELCO, nga ginrepresentaran ni General Manager Attorney Jose Michael Edwin Amancio para ha konstruksyon hin three-phase line ug instalasyon hin distribution transformer ug metering para hit City Infirmary and Laboratory Building ha Motor Pool Compound ha Barangay Campisao ha syudad, nga an total project cost ay nagkakantidad hin sobra 2.4 milyones de pesos. Iginpasa liwat an resolusyon nga nag-aaprobar han 35 nga mga aplikasyon hin prangkisa hin motorized tricycles for hire ha syudad han Borongan. Ngan iginpasa pa an resolusyon nga nag-aaprobar han akreditasyon hin tulo nga civil society organizations, sugad han Sabang North Fisherfolk Association, Barangay San Saturnino Kababayen-an ha Borongan City Association, ug kan Hawaii Livelihood Civic Association. Samtang iginrefer ha Committee on Laws and Rules an pag-amendar hit Internal Rules of Procedure hit 7th SP hit syudad han Borongan, partikular adton Rule 7 ug quorum. Ngan iginrefer liwat ha Committee on Labor, Livelihood and Cooperative Development, People Empowerment and Participation an aplikasyon hin akreditasyon hin duha nga CSOs, an Borongan Fruit and Flower Vendors Association ug Barangay Can-abong Kababayen-an ha Borongan City, ug an pagripaso han 2026 annual budget hit Barangay Balakdas, San Andres ug Libuton, ngan iginrefer ha Committee on Finance. Samtang an pagripaso hit ordinansa hit Barangay Can-abong, Ordinance Number 2 Series of 2026, nga an titulo an Ordinance for the Protection, Conservation, and Sustainable Tourism Development ug Tanggapa Can-abong Haven, ginrefer ha Committee on Tourism. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang President